Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон Мӕскуыйы ӕрымысыдысты Беслӕны теракты амӕттӕгты. Сыгъдӕг Мады-Майрӕмы райгуырды аргъуаны Алайнаг кӕртмӕ ӕрвылаз ӕрбацӕуынц адӕм сӕдӕгӕйттӕй. Мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис, Федерацийы Советы Цӕгат Ирыстоны минӕвар Фадзайты Арсен, Хуссар Ирыстоны минӕварады уӕнгтӕ, Ирыстоны ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ студенттӕ. Мады-Майрӕмы райгуырды аргъуаны Алайнаг кӕрт арӕзт ӕрцыд кӕрты арӕзт ӕрцыд номарӕн аргъуыд. Уый фӕстӕ теракты амӕттӕгты номыл цыртдзӕвӕныл ӕрбацӕуӕг адӕм сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Дзанайты Барис раздӕрау загъта йӕ хъуыды, ома, цӕмӕй ахӕм ӕвирхъау фыдбылыз мауал ӕрцӕуа, уый тыххӕй ӕвӕллайгӕйӕ кусын кӕй хъӕуы, уый. Сывӕллӕтты рӕсугъд фидӕн ӕмӕ сабыр цард аразгӕ у махӕй, фӕнысан кодта ӕххӕстбарджын минӕвар. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты ном ссардтой Мӕскуыйы областы Мураново музейы хӕдзары дӕр. Хъазаны мады Майрӕмы нывӕфтыды раз ис сыгъдӕг донгуырӕн. Йӕ фарсмӕ та 2004 азы трагедийы чи фӕмард ӕмӕ ма дунейы тыхми кӕмӕн сарӕзтой, уыдоны номыл парк.